Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Dumela wena momamedi ya sa tswa kena ho marangrang mosoma wa Afrika Borwa, Afrika ena kaofela. Khotso. Hona le mo ke anteng ka jeno mme ke kopa re tlo tsamaye le nna. Ke a kopa re tsamaye mmoho. Ineire wena ka mono e re qoi ke kopa ho fa tshomo ena ya mankodikodi e ne le ngaka. Ho thwe batho ba bangata ba ne ba mo tseba. Le ditjhaba tse ding di ne di mo tseba. O na dula le mong. Empa o no ke wa bapalla mokgorong wa mankodikodi. Ba re mokgoro wa hae, khorono wa hae ono o lebelwa ke mashala a hlenneng. Ba re mokgoro wa hae ono o lebelwa ke mashala a hlenneng. Ano watamela mono mokgorong wa hae ono bona mashala a hlenneng. O bona mollo. Ha tswa bula monyako wa hae o no ipotsa hore na o tla tshela jwang mankodikodi. Batho ba neng ba ya ho yena ba ilo kopa thuso. Ba ne ba tseba hore na ba lokela ho reng ha ba fihla ho yena. Ha o tla ho yena o tlo kopa thuso. O no sa re ho mankodikodi a ko ntshebetse. Ke tlile mona hore o tlo ntshebetsa. O na sa e batle ntho eno, o na sa batle ho utlwa motho yo reng ha tlile ho yena a bue mantswe ya jwalo. Ya reng ke kopa o ko tlo ntshebetsa. Jolo ka ha re a bua, ha re nka maeto, re ya ho bonkgekge, re ya ho dingaka kwano ke saya mane hanyeo a ilo ntshebetsa. Ho mankodikodi o no sa tshwalo. Ineire ha o le ngwana Mosotho o tla nkaraba. O no sa tshwalo ho mankodikodi. FM, que mulher.
ke molelwa. Ha o ya ho yena o no tlameha ho bua ka tsela e nngwe. Dumela mamedi e motle, mametse lenaneo la Makgulong a Matala ka Sontaha bekeng ka jeno. Ha o le tseleng ke a o kopa hape ka boikokobetso bo boholo, hlompha melao ya tsela, kganna hantle. Mo koloi lokelang ho tjhata teng ha e tjhate. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Momamedi ke kopa ka jeno o tlo mamele tshomo ena yeo re o fang yona. Tshomo ena ko o fang yona ka jeno o keke wa e utlwa kae kapa kae. Mme e ya o ama, e bua le wena. E bua le malome, e bua le rangwane, e bua le ausi. E bua le moruti, e bua le titjhere, e bua le leqwetha, e bua le moahlodi, e bua le nkgono, e bua le ntatemoholo, e bua le mora, e bua le moradi, e bua le motswala, e bua le motjhana. Ha hona hore o ka fetwa ke lenaneo lena ka jeno, mme ke a o kopa o ka letsetsa le batho hona jwalo ba bolella hore ba seke ba etsa phoso, ba mamele lenaneo lena ka jeno ka mankodikodi. Ba mamele hore na nkgono ha no ya ho yena eno e neng e le ngaka ya neng a tseba ditlakala, hore no tlameha hore o reng ha wena hona jwalo hore ke a ba ilo ntshebetsa ho yena o no reng. Ke a mabenkeleng a ke khutla mabenkeleng ke tswela pele. Lesedi FM ke molelwa. Mankodikodi ha o nka leeto ya ho yena tlameha o tseba hore ya o fihla ho yena o ilo reng. Le wena ka buena o no tlamehile hore o itsebe, wena ka buena o itsebe. Mankodikodi nkgono ya neng a tseba ditaba ha o fihla ho yena o tlo bua le yena ka mathata hao, ka boima. O no re ho yena ke kopa ho fola, ke kopa ho fola. Ona sa batle ha hore ke kopa o mphodise. Ona sa batle, ona sa batle, ona sa batle, ona sa batle, ona sa batle. Unahana. Ha hore ke kopa o mphodise. O no tlamehile hore wena hore ke kopa ho fola. Ke kopa ho fola. Ha o buile jwalo le yena o tla ba re ho wena mollo ke o ntsha ka mollo, lehlaba ke le ntsha ka lehlaba.
le ha qeta a ba re ho wena o buile taba tseo ke neng ke di batla hore wena o kopa ho fola a ba nka o dudisa fatshe leseleng la hae la mmala wa hae ha o dudisa fatshe mankodikodi a ba re ho wena o kopa ho fola mme a re motho ya tlang ho fodisa le hore o kgone ho fola ke wena a re ke wena motho ya tlang ho fodisa le hore o kgone ho fola ke wena a re ngwana nnake lefatsheng mona ha ona motho ya tlang ho shapa a o shapele hore ha o fole a ra ona motho ya tlang ho shapa a o shapele hore ha o fole empa wena o tla shapua ke ho se fole ha hao a re ho se fole ha hao ke hona ho tlang ho shapa ha ona motho ya tla phamisa phafa ha ona motho ya tlang ho phamisa thupa kapa ona molamo a o shapela hore ha o fole a re hayo motho ya kileng a fumana phafa ya hore ha fole ntho e o shapang ke ho se fole ho shapa ho se fole ke mankodikodi eo ntho e o shapang hona jwale e etsang hore ka jeno e ka o kopane hloho e etsang hore o bua o le mong e etsang hore o ske wa itseba o kae ko bane ha o fole o shapua ke ho se fole ntho tseo di bonang hona jwale tseo re di a o lelekisa le batho bao ba bonang hona jwale ko bana o fole mme ho se fole ho tla o shapa ke mankodikodi eo ha qetile a re o eme tshware le bota o phamise matsoho tshware le bota a re sheba mona kana ka o tshwarisane le bota oh lentswe le monate la Paul K se teng sediba motho e mong mo mmamedi mo tla ke itse ke tlose mmino tsa mantla santswe la ka ko be ka thoko ka jeno ha ke tsebe rona ka jeno molaetsa ona wa makhulong a matala o mang o fihlile ho mang mankodikodi ona re fola ona sa batle hore ho yena ke kopa o mphodise ona re wena ka bo wena fola
Hona le ntho e kileng ya etsahala bophelong ba hao. Ha o kgone ho fola le hona jwale. Ha o fole. Mankodi-kodi wa re ha o sa fole. Ha o sa fole. Ho se fole hono ho tla o shapa. Ene le tsela eo a neng a sebetsa ka yona a beile leshala mona. Ke tla o jwetsa rona leshala lena o na etsang ka lona. Ha o ngwana mme o ntso le bohloko le kajeno. Ha o so fole le kajeno. Nkgono ha o so fole le kajeno. Ha o so fole le kajeno. Ntatemoholo le wena ha o so fole le kajeno, ha o so fole. Maloma o ile a ja dikgomo tsa ntatao. O re moina o ile a ja dikgomo, ha o so fole le kajeno le montse o leng ho tsona. Ha o so fole. Bothata ba o leng ka re ho bona ke hobane ha o fole. Ha o kgone ho fola. Me mankodi-kodi ka jeno hore ho wena pele a ka o sebetsa. Wena ka wena tshwantse o tsebe hore o tlamehile hore o fole. Ha o sa fola, ha hona ntho a ka e etsang. Ha ba batle hore nkgono mphodise. Ke kopa ho fola. Ha qetile ho thwe o na dula hantle pela hao mona, a dule pela hao. A re ho wena ngwanaka, seo o na leng sona ke wena. A re seo o na leng sona ke wena. Ke pheto ke tuke shaka. A re seo o na leng sona ke wena. Ha o sa fole, ho se fole ho tla shapa wena, ho tla ja wena, ho tla sotla wena, ho tla o kopanya hloho, ho tla o etsa o be le pelo e mpe, ho tla o etsa o be le pelo e tletseng bothia bolosi. Hobane wena ka bo wena ha o kgone ho fola. Ha o fole hona jwale. Mme wa ka o kgone ho fola. Ke seo ngwana hao a ileng a o etsa sona. Ntate ha o kgone ho fola. Ke seo mosadi a ileng a o etsa sona. Ha o fole. Meqeba leno la hao wa le fetisa, o le isa ho ngwana e mong, ho mosadi e mong. Hobane ha o fole, ha o kgone ho fola. Seo mosadi ya wa ileng a o etsa sona, ha o nka ngwana wa motho e mong, o nyala ngwana wa motho e mong, o kore madiano ano o batla jwale a tswele ho mosadi enwa. Le wena mosadi ho jwalo fela. Seo monna wa ileng a o etsa sona nenne, seo mang a ileng o batla jwale madiano a tswele ho ngwanena wa motho. Ha o fole. O maine ke a o lata hona jwale ntate wa ka ke. Motho e motle fola. Motho e motle fola. Le motse a fela ke selemo o sa fole. Ke le motse 10, ke le motse 30, ke le motse 50. O tla bua Mofokeng, o tla bua ngwana Chief, tla bua Maine. Ke kopa o fole. Maine ke nna eo. Maine ke nna eo. Ke nna eo. Ke nna eo. Ngwana mme o tla shwa ko tse fole.
o tla nwa dipilisi tsa kgatello ya maikutlo ka o se fole. Fola. Wa kula ka jeno o kudisitswe ke yena wa kula ka jeno kudisitswe ke yena moratuwa eno wa hao. Mathading a ka jeno ke yena. Ha o kgone ho fola man. Ha o fole. Fola hle. Fola. Fola o tseba o tswela pele bophelong. Fola. Ke kopa o fole. Maine Mofuke maine. Fola maine monna Mofuke. Fola. O dutse ka lona qeba leo nako e telele. Fola hle, fola ke a o kopa ka jeno fola. Ho na le dinako tseo boroko bo fediswang ke leqeba. Fola takatso ya dijo e ka epha ka baka la leqeba. Lenaneo la ka jeno ntate Motaung re habile phelehetsong ya selemo sena empa re nyoloha bekeng ena. Ka mantswe a reng fola hle, fola ka o kopa. Ntwena inkile na Kakata. Twena inkile dilemo. Kopo ya lenaneo lena e re motho wa modimo, ngwana modimo, a ko fole hle. Fola ke nako, o hetlile ke nako. Mahlo a hao a sheba kwana le kwana. A ko fole. Fola hle. Ke Motaung motho ya ntseng a na le leqeba. Motho a soka ba fola. O utlwa ka puo tsa hae. Kakata. Motho ya ntseng a lemetse. O utlwa moqoqo wa hae. A keke a bua le wena nako e teletsana pele bohloko ba hae bo nyoloha. Ntate Motaung motho ya soka ba fola. Nako tse ding o na le kgalefo eo motho a sa kgoneng ho e toloka. Wena o nka hore ke motho wa bohale a thusututswa ke matla a bohloko. Hallelujah. Me kgalefo ya hae ka re ke ntho e re bitsang therapy. Hallelujah. O leka o itshwasolla empa bohloko bo nyoloha ka tsela eo a sa hopolang ka yona. Momamedi, ha ke tsebe na maneo lena le o fumana o lo kae. Fola. Empa kopo ya rona e re a ko fola hle. Momamedi o keke wa dula bohlokong ka ho sa feleng. Ntate Motaung re keke ra dula maemong ao letsatsi le tjhaba le le dikela mohlomong Ntate Motaung. Hallelujah. Nana lena modimo le rometse ka jeno lena. O re le tlo bua le momamedi o re o elellwe ha o keke wa fola. O re o tlo fetoha lekgoba la bohloko ba hao bophelo ba hao kaofela. Ho se fole ha hao ke hona ho tlo o shapa. Ntate Motaung momamedi a utlwe re bua ka pholo e sename moyeng wa hao. Fola. Ha o ka wa fola pelong ba Ntate Motaung ke karolo e ka hare ha ene le leqeba le ka hodimo. Re na le dintho tse re ka di tlotsang, re na le dintho tse re ka di sebedisang pa lena le pelong.
a ko fole hle ngwane so fola ntate Motaung ke a tseba re tlotla re botsa molomo wa Jehova empa e re ke reme mona re ke re eke pelo ya momamedi a ko fole a ko bona hore na ka baka la leqeba le hloyo le se le dutse pelong ya hao dintho tseo di buang bana ba hao se bile ba kene le hlong lena la hao ka baka la leqeba le hanang ho fola ntho tse etsahetseng selemong sa 1990 o ntso di jere hona jwale selemong sa 2025 a ko fole ntate Motaung ke bua nnete hore nako tse ding bana ba rona ba nwa dintho ba sa tsebe hore dintho tse re di buang ke ka baka la pain ka baka la leqeba leo rona re sa le feng chance kapa monyetla. Hallelujah. Wa re qeba le o le fole ntate Motaung ke kopa o bekang ane ke tlo pota ka mona Pota. e re ha o pota ka mane ke kopa momamedi hore a ko fole ntate Motaung hona le mme ya soka ba fola hona le ntate ya soka ba a fola hona le abuti hona le morra wa rona hona le moradi wa rona ha ba so fola ntate Motaung ba ya pele mpa ba hetlile morao nako tse di mehato ya bona e tsamae sokama ka baka la bane pelo ya bona e ntse hetlile pelo ya bona e ntse bofilwe e tlamme ke lejwe la bohloko la pain ba hana ho le lokolla ntate Motaung ya monga ba bua mantswe ana re nkeke ka mo tshwarela ngwaneso Fola. ha o keke wa neha leqeba leo monyetla wa hore le fole Fola. o tlo dula o peinelwa letsatsi le tjhaba le le dikelang Ho se fole ha hao ho tlo shapa. ntate Motaung ke a tseba ha o tjho jwalo so le leqepella 850 ana le motso le mo re na le potso e le nngwe e re tshwanetseng re botse momamedi wa tshebeletso ya lesedi e fankgedi ke ya Johanne re se re le kgaolong ya bohlano ntate Motaung nako yena e re yang potsong nako yena yeo re yang ho yona temana ya bohlano e re bolella hore monna e mong o na le teng moo Kakata. ya kutsing ka dilemo tse 32 Hallelujah. temana ya botshelela re Jesu ha mmona Maina a sekame seka. mme a tseba hobane e sele nako e telele a kula Kakata mai. a re ho yena na o rata ho fola na Oh, yeah. Ntate Motaung ke morena Jesu Kristo o botsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi na o rata ho fola na Maine. Ntate Motaung Bibele re bolella hore monna yena kapa motho yena o na dutse dilemo tse 32 a kula empa dutse pela letsa a dutse pela pholo ke utlwa baka la hae hore ha ona motho ya nkenya letseng empa morena Jesu potso ya hae ke yena temaneng ya botshelela hore na o rata ho fola na Kakata. momamedi na o rata ho fola o seng hona karabo yona e teng re fupere hoba nana o lena le rometswe ke modimo seng hona hobane hona le momamedi ya soka ba a fola hona le momamedi e sale a tsamaya ka leqeba sebile e le motswalle wa hae qeba lena o qoqa le lona o bua le lona hona le dinako tseo o bona motlotlo wa hae ka baka la leqeba leo a nang le lona ntate Motaung leqeba le etseditswe kapa leqeba le teng le tshwanetse le fole leqeba ha le kala bona la tshwanetse le fuwe monyetla wa ho fola monna eno a tseba ke dilemo a kula ntate Motaung 38 a sekame pela letsa sekame pela letsa ntate Motaung ho sena motho wa mo kenyang ke taba ya hae hore ha ona motho wa nkenyang letseng Hallelujah. momamedi re a e utlwisisa empa re tshwanetseng ho e arabela kena Okay. na o rata ho fola na Hallelujah. na o batla bophelo bo botjha
na o batla dintho di tsamaye hantle bophelong ba hao ha ha ekaba o batla o fola ntate Motaung ke a dumela hona le momamedi ya reng ntate Motaung moruti maine ke batla o fola theola meokgo la o kalla gona jwale wa llela godimo wa theola meokgo gona jwale e tla re ha o qeta ho lla fela ha o qeta ho lla o motho o tla fola man fola ba ine tsama ntate Motaung ha le eba le fola yes my bophelo ba hao bo qala ho fetoha bo ba botjha oba energy ya hao ha e sa le bohloko ka matla hao ha wa sutumelletse bohlokong empa wa sutumelletsa bophelong bo botjha ntate Motaung ke re leqeba ha le fola re tlo utlwa le puo ya hao re tlo utlwa le tsela ya o etsang dintho ka yona a jwale pholo e se qadile ntate Motaung ke shebile nako ha ekaba hore maine nyoloha jwale ke a phaphamala hoba hona le momamedi ya tshwanetseng a fole ka jeno lena re keke ra tloa seyalemoyeng ho ntse hona le leqeba hona le momamedi e re tlotla re mo kuka ntate Motaung letsatsi le leng ho kile ha bana le monna ya neng a omelletse ditho hanku ntate Motaung ho ile hanka metswalle ya hae e mene hore e mo jara momamedi re tlo o jara ka naneng halala re tlo nka le ntate Motaung o tla tshwara ka pele ke tshware ka morao hallelujah re o isa pholong ka jeno hallelujah ha ekaba o sa khone ho ikisa re a o isa pholong a ko e tshware hanyane maine wa re a mo isa re ya mabenkeleng tshware hanyane momamedi re tlo kakasa ha re no dumela hore 2025 e fele o sa fola e seng ka makgulong a matala re tlo kakasa Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ane so fola la o le moruti e le gore leqeba lena le teng a o kgone o fola motho neng o mo tshepile ke re ke mo o ile o phoqa a utlwisa fola mme fola hle moruti maine o re nako nngwe bana ba qetella ba se ba enwa sedibeng sena sa o se fole fola ntate Motaung Mofokeng re ka jeno lena nna le wena hallelujah momamedi ke kopa mo leng teng utlwe siren ya ambulance e tla ho wena hona jwale maine o reng jwale man ntate Motaung ke kopa hona jwale pele re kara ya kae kapa kae momamedi wa tshebeletso ya Lesedi ke kopa o ko tshepahalle ena hle ya o kopa hoba ke tseba o momamedi a tshepahala kakati mo leng teng ka jeno ha kere o tshware seyalemoya empa ka jeno lena ke kopa mo leng teng ha ekaba o kganna koloi ke kopa o e behe ka thoko hobane pholo ya hao e qadile ntate Motaung ke a e utlwa moyeng wa ka a e utlwa ka hara maqhubu hore pholo e qadile ho na le bophelo bo botjha bo qalang hona jwale momamedi kopo ya rona le ntate Motaung ho wena kena ke bona momamedi ya beha koloi ya hae ka thoko ntate ke a o bona o ntsolla monna e swebe ka thoko e be ka thoko samane e eme hanyane mamela ausi wena mme khaitsedi ya ka moradi kopo ya rona ke ena ka jeno ska ba tshwara seyalemoya hallelujah ntate Motaung o tsebe morena Jesu na le dinako tsana sebetsa batho ba nang le bothata bo le bong ka tsela tse fapaneng nako tse dingwe ha o no tliswa sefofu o na tla tshwela matho sona nako tse dingwe o na tla nka seretse a dube ntate Motaung ha etile a tlotse mahlo o sebedisa tsela tse fapaneng ka jeno hore o tlo tsebe o fola e re ke reng ke tsela e fapaneng tsamama mo leng teng hona jwale re a tseba e ka nna ba meokgo ya keleketla ho wena ho lokile pholo e qadile kwala mahlo a hao momamedi re kopa o kwale mahlo a hao maine o santsane o kwetse mahlo a hao hona jwale amen
re kopa o phamise diatla se ka ba tshwara sealemoya ka jeno ha o phamise matsoho a hao o kwetse mahlo re kopa o shebe karolo yeo e tlisitseng bohloko ho wena kwala mahlo a ntate Motaung ke a leboha ha o kata o tlosa kodilo lena tlasa lentswe la rona momamedi ha o kwetse mahlo o phamise matsoho re kopa o shebe karolo kapa area yeo e lemetseng re kopa o shebe leqeba leo o shebe ntho yeo lemaditseng ke bona momamedi wa e bona na o lemaditswe ke Yeah. o shebile tsa phamise matsoho a hae Amen. ho na le momamedi e kang hona jwale le mangwele a sita o mo jala dula fatshe ono ha ikadile ntate Motaung ha ka ta o sheba momamedi ha o ka ta o sheba le qeba leo ke kopa ka mahlo a moya Amen. o bone morena Jesu Kriste a bula matsoho a hae a re mphe bohloko ba hao ska ba hana Jesu o ka tlunya ha hona jwale Yes. ska ba hana o hona mo leng teng o butse diatla tsa hae ke kopa o bone khanya le matsoho a tlang ho wena re ngwana ka mphe pain ya hao ngwana ka mphe bohloko ba hao ngwana ka mphe le qeba la hao Nna ke motho wa mahloko ke motho ya tsebang matshwenyeho o tlo morena Jesu reng ntate Motaung momamedi o ntse a phamise matsoho ho na le momamedi ya lokolla bohloko ba hae hona jwale ntate Motaung ke a tseba o shebile ka leihlo la moya ke bona boima bo boholo bo tla diatleng tsa morena Jesu yes wa fola momamedi ke bona momamedi hona jwale a tloella ntho e nngwe le e nngwe ho lokile ntate Motaung ke bona momamedi hona jwale ha ka taone ha morena Jesu e ka hona le ntho e tlohileng ho yena e boima leeto la pholo le ya qala hona jwale sansano mo neile bohloko ba hao fola jwale re kopa ntse o phamise matsoho re a qetela e re ke rapele le wena a ke re mo neile bohloko ba hao ska ba hlotse bo batla ska ba hlotse o bua ka bona o mo neile bona o ntsa eme ka pela ha o re ngwanaka o ska ba wa bonka hape ke rapela le wena ntate ka lebitso la morena Jesu o no ka nna wa re ha o hela modimo wa ka o sebedisana ne o le hore re tlohelle bohloko re o nehe bona ntate re a leboha hona jwale hore o nkile bohloko o nkile mahlomola o nkile pain ya rona o nkile leqeba la rona mme jwale pholo e qadile re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate Motaung ha momamedi a qeta o lokollwa ha se rona bohle jwale re kena koloing le wena hona le re lo molata na sa mamelana le wena hona le a sa utlwang re a molata ha re molata momamedi re kopa re tsamaye le wena re a tseba ka nnaba bohloko a bo qeta o tloswa matla khutlela ho wena hona jwale wa phela hona le momamedi ya nang le bopaki ntate Motaung e re a ye official page ya rona ha fana ka bopaki ya bua mantswe yana ka batla ke shwa ke bohloko ka batla ke shwa ke leqeba hona le momamedi ya kata molokolo hona le bopaki bo momamedi mathela official page ya rona empa ba o re balatang ke bana ntate Motaung o senga ka jeno lena ke dumetse modimo hore nana o lena le sebeditse ka tsela e kgetheileng hona le mme a qetang ho lokollwa hona le ntate a qetang ho lokollwa ntate Motaung hona le ngwana hona le mora le moradi ba qetang ho lokollwa mo re yang teng ke mona mo re yang teng ke mona ntate Motaung re serele leqhepeng la makgolo a robedi anan le metse meraro momamedi o tlo fola e seng o tlo fola o so fodile ya soka ba a fola
a tsebe pholo ya hae se le tseleng ntate Motaung momamedi re se re le efankgeding ya mareka kgaolo ke ya borobedi ke kopa re ke re latele palena temana ke 20 a nang le metswemedi ba bebelesere ba nto fitlha bedside jwale ba bang ba mo tlisetsa sefofu ba mo rapela gore a se ame momamedi kgetlong lena motho yena ha ikisa morena Jesu momamedi kgetlong lena yena morena Jesu ha kopana le yena tseleng kile batho ba mo nkileng ba mo tshwara ka letsoho ntate Motaung ha o bala Bibele e re jwale ba bang ba mo tlisetsa sefofu ba mo rapela ba re a se ame re a o isa momamedi o keke wa phela re a hana ka bophelo ba hao re a re a hana ka kgotso ya hao re a hana ka thabo ya hao re ha hona le eba le tshwanetseng ho amoha Haiba monna yena ba le ba mo isa morena Jesu. Hallelujah. Momamedi le wena re a o isa. O tlo fola. O tlo fola. O tlo fola. Ntate Motaung ha ba fihla morena Jesu mo tshwara ka letsoho tswela ka thoko motse. Hallelujah. Wona motsona wa bedside. Hona le mantswe a morena Jesu a kileng a bua hodima o. Kaka. Nka motho yena o tsela ka thoko ho yena maqeba a mang a fodiswa ka ha o ka wa qeta nako le morena Jesu ya hle wa qeta nako le modimo ya hle batho bana le dirata ai ma batho bana le dikeletso tsa bona kakata empa nna ye ke tshepang ke ya modimo batho ntate Motaung ha o le kara bohloko ba bang ba ka le ka o eletsa tjena e mong a bua tjena e mong a bua tjena empa modimo ha bua mina thoko tsatsi le leng ka utlwa re jwale pelo e se loka o keke wa ya le kunutung le yena o keke wa bua le yena ya ba ntso tshwana le pelo bua le yena ntate Motaung monna re tatang o bua ka yena rena Jesu o tsela ka thoko le yena o re re ke o ntshe ka ra batho e re ko o tlose ka motseng e re ko o tlose di relativeng ko o tlose metswalleng ko o tlose di choming tsa hao hobane nako tse di ba rona a di a o fola ka baka la batho ntate Motaung ke re mmone monna ena momamedi jwale re ne re lata wena ya sakang a utlwa lenaneo lena o na le ye mong e re mo latang hape ntate Motaung o hopola hore mo re qetang o tloa teng le mo re yang teng hallelujah ba batla ba fapana hallelujah yena qeba la hae momamedi o tlo e utlwa yena qeba la hae ne le pono o na sabone ke bothata ba le qeba la hae ha bone ko re dintho o di etsa fela ha bone yena ntate Motaung bothata ba hae ke bo jo mme modimo ka ta mo thusa morena Jesu a mo tshwara ka letsoho re se re le efankgeding ya Luka re a ho Luka jwa re ho Luka le kepe ke 8:19 ntate Motaung ha modimo a ka o thusa wa fitla ho yona wa ibala ka lentswe lena le ileng la tshekiso hodima mollo 8 tselena le ileng la pheo kgaolo ke ya bohlano re qala temaneng ya 10 lena le metso e supileng le qepe ke 819 819 momamedi ha re tsamaye le wena mono hona jwale hem me o tsore moramaine o a matha ke ho yona 819 ke Luka mo ke Luka kgaolo ke ya bohlano temana ke 10 lena le metso e supileng re qala mo ha re ka tsatsi le leng ntate Motaung Jesu o na ruta ruta ba Farisi le baruti ba molao ba tswang metsaneng yohle ya Galilee le Judea le Jerusalema ba ne ba dutse ho yena mme matla morena a ne a bonahala ka ho fodisa temana ya 10 lena le metso e robedi ya ba ho tla banna ba jereng ka diphate motho ya omeletseng ditho ba mo leka hore ba mo ena ka tlung a tla bewe pela Jesu ya re ha ba sa bone hoba ba tla mo kenya le kae
ka baka la bongata ba hlwella hodima ntlo ba phunya marulelo ba theolela ka hare pela Jesu a robetse diphateng tsa ha. Ntate Motaung yena o fapane le wa pele. Wa pele o kgona ho tsamaya empa ha bone mayante. Ha Yena wa bobedi o na le mahlo empa ha una tsitsinyeho. maine Momamedi atamela kwano le nanong lena ska wa pele ntate Motaung o na le maoto. Wa pele maoto a kgona ho mo jara empa ha tsebe mayanteng ke le qeba la ha. kakata Ha o ka wa mmotsa hore na ho ile ha etsala jwang ka di-pension, ho ile etsala jwang ka mosebetsi, ho ile ha etsala jwang ka kgwebana le yona, a keke a o bolella o na le maoto. Empa neng ha tsebe mo a yang teng ntate Motaung ho na le ngwana ena. Ngwana yena bothata ba hae ke bona. O na le maoto empa ha bone ma yang teng. Charola yela ya mohlankana sekwankwetla. Moretsana yelwa yana le motle o na le maoto. Hai empa bophelo ba hae ha bone ma yang teng. man Yena phapang ke hore yena wa bona. yena wa bona Empa ha ona ntho a kgonang ho etsa. ha khone o tsisinyeha. E ba la hae wa bona ntho mo le engwe e. E ba la hae wa bona ha ona tsisinyeha. Tate Motaung re ko bolelle ngwana ka tang ho romella molaetsa. A re moruti maine ke a bona ke na le mangolo a thuto, ke na le honors. O ronza a leka hore ha modimo a ka mo thusa fumane masters o tlwana hore ngore ke kentse dikopo tsa mosebetsi ke a bona empa ntho ngwe le ngwe e. Ha ona ntho ya tsisinyehang moruti maine ntate Motaung ha ke etse ka bomo nna ke wela lehlakoreng lena la ya bona ngo sena tsisinyeho ha ona bohloko bo tshwana le bo bone o ba sa khone o etsa dintho bone o ba sena tsitsinyo pain bohloko ba taba ya jwalo ntate Motaung e sisinya tumelo mo mamedi hanke ke eme mona kolo ya makhulong e ke aizele bohloko ba o rata dintho di etsahale empa di sisa khone o etsahale e sisinya tumelo ya hao. Yena ntate Motaung Hallelujah. ba mo jara mo mamedi tloro o jare hle Tloro jare aba fihla monyako wa sinagoga ba fumana ho tletse ba leka hore batho ba leka ho bua le batho hore ba suthe ba tshwere mokudi motho ye mong a re seng ankane se se le se seng se a ikhomela kakata a re ha le ya tla ka nako senkeng re ke ke ra suthela le rona re emetse morena Jesu. amen and amen. Nako se ding ntate Motaung ha o ka wa dula tseleng e le nngwe e sa beheng ditholwana ha o ke wa etsa eto ya ho tla ka option B o tloema mo until further notice. Au suga Ha se mantswe ya ka ke mantswe ha o tsatsile le nkile ka utlwa o tshojwa Kakata. wa ka until further notice. Yes. Ntate Motaung jwale banna bana ha ba thola o kwetswe ba re option A ha ya sebetsa ke ha thusa re eme monyako relle ke ha thusa re eme monyako re itilele ke ha thusa le mati le kwetswe Motaung le kwetswe ntate Motaung ke ha thusa re lelele banna bana ba re ha re etse a purple cow ke mantswe ya anta thuso Motaung ba pota ka mora ntlo ba hlwella hodimo ba hula marulelo ba mo theolela a fihla theoa ka diphate tsa hae mo mamedi ke kopa re ke re shebe mona ntate Motaung le qeba la monna yona le ne le keke la fola ho jana o ila nna a sebedisa tsela e tlwaelehileng
ba tshwanela ba sebedise tsela e sa tlwaelehang ntate Motaung ba mo kenye momamedi ka marulelo a ntlo ya re halenda morena Jesu Kriste a bona tumelo ya batho ba mo tlisitseng monna yenwa o tswile ka moo a sa jarwa a itsamaisa qetello nano lena le re le wena o ka fola sa khathaletsa mofuta wa leqeba le wena o ka fola momamedi re a tseba hore na o lemetse ha kae ha se taba e re itlhodisang mahlo kapo e re nkang hanyane empa taba e re buang e leng ya moshwelella ke hore o ka fola morena Jesu o tseba maqeba ohle morena Jesu ke ngaka ya malwetse ohle hore na leqeba le tswile ka baka la mang kapa boemong bo jwang lentswe la Modimo le ile la re kgodisa ntate Motaung ha le re yena o ipelesitse makgopo a rona o nkile malwetse ya rona mme re pholoswa ka maqeba a hae lentswe leo le ntse le le jwalo ntate ka lebitso la morena Jesu ntate o no ka nna wa sebedisana neo lena e seng ka tsela ena ntate ba neng ba lla ba thotse Yes. ba neng ba na le leqeba Amen. ke hona jwale le fodile hobane ba file morena Jesu Kriste bohloko ba rona Oh, yeah. ba bona re thuse Modimo wa ka hore re balehele ho wena ebe wena qalo ya thuso ya rona ntate re a leboha ka pholo ya hao re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Yo moruti Maine hai ntate Motaung ha yo ai fola hai fola momamedi Fola. o ka re letsetsa le nomorong ya 086 000 3084 wa ka wa re bolella le moruti Maine wena ha o fodiswe ke emoyeng ke ntho e etsang hore ebe ho se fole ha ho ntso ho shapa le ka jeno ha o fodiswe ke eng o etsaetseng hle fola ei yo Maine wa tseba ha o sa fole ha o kgone ho tswela pele mofokeng ntate Motaung eta nako o shebane o nesa leqeba ya ha o kgone ho tswela pele ha o kgone ho tswela pele ha o kgone le ho hatela pelo bana ha wa fola ntate Motaung ho na le matla a ho hulela morao hoba qeba lena ha le kete ho etsahala ke leqeba la maobeng la maobane ke leqeba la ke fitile leqeba la selemo se fitile jwale ho na le matla a ho hulela morao mme ntate Motaung hore ke tsebe ho fola ha se nako a gore ke shebile nako re na le mantswe a reng nako ya fodisa e bua ka Senyesemane empa nna ke le moruti Maine ke re kgetho ya fodisa ha o kala o etsa kgetho yo ntate Motaung hore ntho ena ha inthusi khale ke lla Maine ntate Motaung ke tshwere momamedi mohaleng mona o re be ka re ka agela ho fola ka hara lelapa la hae a re lelapa la hae a le kgone ho fola ke motho wa ntate ya llang jwalo ke motshwere re lapa la hae ha le fole o re ha le fole ntate Motaung o re ha le fole o re ha le fole ha ntate alla re lapa la hae ha le fole momamedi o tsebe hore ruri o imetswe ntate Motaung hore le lapa le fole le hloka re dule fatshe re bue empa pele re bua a re ke re consult Modimo hoba o re tshwarela letsatsi le ke le ka utlwa motho e mong a re yena ha soka ba utswa letho ha so bolae motho empa ntate Motaung le hoja bolela hore yena ha ana letho o na le bothata ba hore ke motho a leleng wa etselletsa Maine e tshware re tsa sa tshwana ngwana di a re tshware re tla bona bekeng e tlang ntate Motaung amen momamedi ke tshebeletso jwale ke ifumane ke ena